Kơi ñu tơ gŭ anai. Đah kơi ñu gŭ. Anai, anai. Ñu ngă hao ih, ih ƀuh, ngă hao ih, anŭn ñu gŭ. Ha. Anŭn ih ƀuh. Anŭn ñu jing dai anai. Anŭn kâo thâo anai, hơ̆p, anai, anai. Anai ñu jing dai. Čang ƀuh. Dai, dai, dai. Čang ƀuh ƀuh, anai hiư̆m thâo ƀuh. Ih, ƀuh, ih. Ƀuh, mơi anai, ƀuh. Ih, lĕ mơi. Ñu ka, mơi. Ñu ka hao, ñu lĕ ka ƀuh gŭ, ñu lĕ. Mơi. Ñu hao anai ƀuh, ih či ƀuh lah. Kơ ñu hao mă ƀuh gŭ ñu lĕ. Pơ anai ñu dŏ. Ta ñu hao dŏ anŭn găn ñu dŏ, pơ anai ñu dŏ. Dai, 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 dai. Anai gơ̆ đah kơi sa čô lĕ. Kơ mă ƀuh dai, dai. Kâo ƀu djơ̆ lah mơ̆ng kơ rŏng anai đah mơi. Čô găn anŭn kơ lĕ ƀu ƀuh, ƀu ƀuh, čang ƀuh. Ñu pĭt, ñu pĭt lah. Ñu ôh dai, dai, dai. Ta ñu hao ñu thâo. Ta ñu hao ñu thâo, mơ̆ng ta či ƀuh. Mơ̆n anai ñu dŏ lah. Anŭn ñu dai, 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 dai. Mă ñu hao ñu thâo, mă anai ñu ƀuăn, ñu ña, mă dah. Tơ anai ta wĭ. Tơ anai, dah. Tơ anai anŭn, kơi, tơ anai anai. Anai, ta kơ anai, dai, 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 dai. Ñu ƀu čang mă dah. Kơ ngă anai, thâo kơ ƀuh. Čang kơ ngă anai dah. Dah pha dah, pơtô, pơtô. Mơi, dah, mơi, pơtô, pơtô, dai. Ñu ƀai, lĕ mơi. Ñu ƀai, pơtô. Lĕ mơi kơ di. Kơ čang kơ gŭ, gŭ anai, anai, gŭ čang lah, anai, ƀuh. Ƀu đang hăng anai, đang mơi. Lĕ kơ đang mơi, đang ƀu đang mơi, anai đang mơi đang hăng anai. Kơ ƀiă. Yă, ñu ƀu thâo hơ̆k. Ñu anai. Dai, dai. Mă anai gơ̆ng, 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 anŭn ƀiă ñu tĭ wa gih lah. Čang lah. Dah lĕ dah kơi čang tĭ đang mơi, kơ dah. Mă anai gơ̆ng, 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 ñu ƀing anŭn ƀai. Dah ñu hiư̆m yơ̆m anŭn lah. Kơ lah, kơ ƀuh đang mơi, hŏt hiư̆m gĕt anai, ai.